Takziah pada malam hari ini, yakni malam kedua atas berpulangnya orang tua kami, almarhumah Hajjah Daleng binti Cale. Yang kami hormati tomatoa malebbita alena Puang Imang, yang kami hormati seluruh jamaah yang sempat hadir pada malam hari ini, yaitu malam kedua atas berpulangnya ke rahmatullah Hajjah Daleng binti Cale. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Pertama-tama, marilah kita mengucapkan syukur alhamdulillah karena pada malam hari ini kita masih diberi kesehatan, kesempatan, nikmat iman, begitu juga tubuh majappa, engka siki hadere ri onrong malebbi yewe, iyanaritu dalam rangka acara takziah malam kedua atas berpulangnya ke rahmatullah almarhumah Hajjah Daleng binti Cale. Begitu juga salawat dan salam yang senantiasa kita selalu curahkan kehariban Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, sebelum kita mendengarkan ceramah takziah pada malam hari ini, terlebih dahulu kami meminta kepada seluruh jamaah untuk mengikhlaskan bacaan surah Al-Fatihah yang pahalanya diperuntukkan kepada almarhumah Hajjah Daleng binti Cale. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Jadi selanjutnya pada malam hari ini, insya Allah yang akan menyampaikan ceramah takziah pada malam hari ini yaitu Al Ustaz Hermanto, beliau salah satu dosen IAIN Bone. Jadi kepada Al Ustaz dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, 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 mau pesan di, Pak. Ya. Beli kafa deh, foto pura mari wenni. Ya, deh, Pak. Ya. Narampe anre gurutta, kena nigi-nigi to engkami bali bere salanna tauwe na malupa kana salam. Kedero anre gurutta, diajarengngi inrenna ri Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi ero matu, manu memang ya. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, mega ika Ustaz. Makin ro itu. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, ila akhiri ayat. Wa qala aidan, likulli ummatin ajalin. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu bab kullun nas dakhiluha." Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pappa malebbikkeng maneng, toa mato malebbikkeng. Guru-guru kami semua, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada kesempatan ini. Ibu-ibu majelis, jamaah masjid yang saya lihat, alhamdulillah, mirip-mirip mana wita, nuna, celekko, telekko, nah. Ya, sabanna pura sijanci. Ya, alhamdulillah. Ya, kurasa pura sijanci. Al Ustaz, kami muliakan guru kami semua, Puang Aji, bil khusus kepada keluarga besar daripada tomatoakki almarhumah Ibu Hajjah Daleng binti Cale. Cale. Yang lewat alena Al Ustaz memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan ceramah takziah di malam yang kedua ini. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Pada akhirnya, semua yang datang dari Allah pasti akan kembali kepada Allah. Aga iya-iyanna pole akki Puang Allah Ta'ala, engka tu matti sewwa wettu, nato pada nrewe maneng ri sesena Puang Allah Ta'ala. Rela atau tidak rela, suka atau tidak suka, bahkan siap atau tidak siap, musti engka tu matu seddi malaika riasengnge malaikat maut, yang biasa kita juga kenal dengan malaikat Israil, nagattetta ciddi-ciddiki uttama ri colorinna kuburu'e. Pada toha narampeki Puang Allah Ta'ala denre ayat engka urampeki makkeda, "Alhakumut takazur hatta zurtumul maqabir." Ya. Suka betul nasu Puang Allah Ta'ala jokkamu, jokkamu. Berlomba-lomba. Paggalungngi loni galungngi, paddare'e loni dare'e, pakkantoro'e loni kantoro'na, guru loni mappagguru. Dosengnge jokkani kampus e mappagguru. Ya, pattasi loni tasi. Berlomba-lomba kita mengumpulkan pundi-pundi. Ya, nanal total lise rekeningnge. Siagani otomu, ya dua ni kalako, ya tellu ni. Ya. Siagani bolamu, nasaya sukoni heppani ai kalako ya enneng ni. Berlomba-lomba. Ya. Sukumi tu jokkata, jokkata matu nasu Puang Allah Ta'ala, hatta zurtumul maqabir, pada akhirnya muttama manekki. Napatamaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna yasengnge colerunna kuburu'e. Yaro. Akkedero alena tomatoakki almarhumah, menre'ni kartunna, menre'ni jello'na. Ya. Kita pun pada malam hari ini, de'ni risseng aleta, kapan idi tosi nenre iyaro nomoro'ta. Makkeda to denre aya'na Puang Allah Ta'ala, sukku metu jokkamu, jokkamu, hatta zurtumul maqabir. Kita tidak tahu besok atau lusa, idi si. Apalagi makkuke tomatoa kita kadangnge, biasa ka makkada iro ya malaika mau ka Fatimah sembarang meni kapang. Iya. Sabanna rita, iya ko engka lo nolo nala koro atti capa parippu, tappa jokka-jokka kui, tappa engka manenna runtu koro maggitar-gitar naseba na wale. Sabanna irita mappakkoro. Iya. Iya. Kita masih teringat, yengngerang mopa, yengngerang mopa sedia wettukku iyaro biccuro. Wettukku monro ri kampong ero, masih kecil SD sama saya itu. Yeko engka serra, tappa lalu yolo bale kareng, nga, nga, tappa lari kita makkada, "Ala macoy." Betul, Sas? Ala macoy, makkada la tona nanaga ilo nak berang. Batena upalihara oleh pagalli gola-gola no nak berang. Seakan-akan irita ero makkada, to macoa bawang. Dan memang kita lihat di kampung itu, rata-rata rita ero macoa-coa maneng rita. Ya, ero perasaku reke ero. Tapi coba gare mita kadangnge makkukkue. Ya. Nampi SMP, nampi SMA, kecelakaan, motor, oh, anak muda. Ya. Inaro makkada denre sabanna itaro malaika mau massembarang mani, sabanni rita mappakkua. Ya. Meskipun di dalam sebuah hadis, narampe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkada, "A'maru ummati baina sittin ila sab'in." Umurunna tu iya ummakku ye megae. Ah, ye megae. Baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Siaga umurunna almarhumah? 100 lebih. Bah. Iya ku iya liwani syukur Ustaz. Amin. Lebih 100, Pak. Makanya Nabitta baina sittin ila sab'in, antara 60 70. Di atas 70 kata Nabi, engka matu makurang. Pappada alena almarhumah. Engka matu tapi makurang. Pappada alena Pak Ustaz, siaga ni makku Ustaz? 41. Oh, kamu polo 19 taung. Manu mopa. Berarti macoka na Ustaz, Pak Ustaz, saya 43. Ko alena Puang Haji, saya Puang Haji aku. 70. Wah, ha. Iya, ladde. Tapi ka yello ki Puang Allah Taala, Puang, kasi tapalampe-lampere kasi, Puang, tatambe-tambengeng ka wettukku, Puang. Nangka upake makkasiwa ri sesemu, Puang. Ya. Nah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu. Jadi 100 tahun, weh, luar biasa. Iya lagi 43 tahun. De ga jamina urapi 44 tahun. Iga lo jamin. Jangankan 1 tahun, 1 bulan, 1 minggu, 1 hari saja, kita tidak bisa jamin diri kita. Kira-kira irapi maga baja. Pamagai, iyatu amatengengnge tomatoakki, dia adalah teman sahabat yang 24 jam bersama dengan kita. Liwe reppenna ko idi. Wedding jaji nala tengnga benniki, wedding jaji nala essoki, eleki. Kenapa dia bersama-sama dengan kita 24 jam? Iya. Maka oleh karena itu, makkedani Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Jadi Puang Allah Ta'ala, sininna takku mateppe'e, pada itu kuria. Wal tanzur nafs. Pada farissani alemu. Ma qaddamat lighad, aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya. Engkanaga kira-kira? Ketika nanti malaikat menjemput kita, kira-kira engkanaga bekalta? Engkani oto de umpamana, loni mene Juppandang, loni mene Makassar, tolong lo ko Samarinda he. Engka maga je iko anu mutu e? Engka ma pakkamajamu lo makka wedding makkamajarang, engka ma modala'mu tu. Engka ma bekalmu, engka ma bajemu. Co? Tolo jokka he. Pak mujokka tangan kosong, manrasa ko. Leppatte ku warung iko kako ma monro tode makkatenni bebuang taru luhu. Coba. Kenapa tidak ada bekal? Jadi maka Allah Ta'ala, "Wal tanzur nafs ma qaddamat lighad." Periksa diri kalian, periksa ni alemu. Ndak usah sibuk memeriksa orang lain. Pakatu tu tau tu sibuk ba periksa bali bolana. Ya anu, Mbok, ya anu, Mbok, ya iko, ya anu, ya anu. Paressa ni alemu. Mana ti tawede, mana murusu. Ya, paressa ni alemu nasaba Allah Ta'ala. Wal tanzur ma qaddamat lighad. Kira-kira engkana ga bokommu mupassadia mangolo ku Puang Allah Ta'ala. Engkana ga bokommu mupake, nasaba iya perjalanatta tomatoakki, depa nirisseng cappa'na tega. Ya, depa ga misseng. Makana sediakan, oh Ibu. Oh Ibu. Apa na je beto masih lo mana tak? Oh, de to. Iya. Kira-kira, engkana kira-kira bokotta, Bu. Mega mua? Hah? Mega mua? Ya. Famegai, famegai. Ya, famegai. Makkutoparo pemeng, na kadang ri gurutta, taroko iyaro bekal, ajja bawa iyaro mupati. Taro-taro tokko ri kampongnge, lettu ko matu kura engka to tikkiringekko. Pajjakamu ni cappu matu kura. Tapi tingka kamopa ga bata ka galutta. Cappu ni werretta kura umpamanya. Tapi tikka werretta ka galutta. Jadi ti, ondi mo makkiring, saya kiringi anu paccappu to werrena. Jangan cuma yang kita bawa. Aja mattoangi tu ba makkeda, ya peti anu. Makkeda, ina tu nakkeda Nabitta, "Idza mata banu Adama inqata'a amaluhu illa min salasi." Ina tu, ya parellu ya ipunnai, makkeda gurutta, ya ku de mulle punnai ro tellue, dua na. Dua na. Ya ku de mulle punnai ro dua, siddi na. Tapi jangan pernah tidak ada. Magai. Weddikko cappu matu. Passempajakko, pappuasako, agako, tapi wedding cappu matu seri monrinna Puang Allah Ta'ala. Kenapa bisa habis? Pakatu narampe Nabitta. Kadi Nabitta, wettunna massibawa sawae. "Atadaruna minal muflis?" Eh, sahabat, misseng magi yaseng to bangkaro? Kede iyaro sabaya, la dirham wala manam. To de gaga waramparanna, to de gaga pangka'na, pura mega waramparanna cappu, pura batanre pangka'na na de gaga, iyanaro naseng bangkaro ya Rasul. Makanya Nabitta cocok to masangnge, tapi ritujunna ummaku iya, innal muflisa min ummati, ritujunna iya ummaku iya. Sangnge to bangkaro, niga iyaro? May ya'ti yaumal qiyamah salatin wa siyamin wa zakatin. Niga iyaro naseng Nabitta? Iyanaritu ummakku takkappo matu ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, nateke sempajanna, najuju puasana, nagonde sekke'na sidekkana. Tapi lettu matu kuro, ketika Allah mengatakan, "Eh malaikat, aga ro atakkuro?" Egana ro amala'na najujungi, egana ro amala'na nagondengi, egana ro amala'na naga magai. Wahai malaikat, coba kamu jokka ko mutinro ittama ri surga pammaseku, ri surga pammaseku. Wettunna itinro, meloni muttama suruga, nakka ajena, tiba-tiba ada orang berteriak dari belakang, "Ya Allah, sebelum kamu masukkan hambamu itu dalam surga, loka keberatan." Ya. Manengka? Iyaro Puang, atatta Puang, wettukku kulino, mabbali bolaka. Nah. Magai? Wa qad syatama haza, ya Allah. Gara-gara pa usale kampokku, usale bolaku. Jokkaka sompa nasaba liwe siriku, Puang. Puraka nakkada-kadai, napallebba maneng iyaro naseng siriku. Napallebba maneng kekurangakku, Puang. Nangka maneng nissa sikampokku, liwe siriku, Puang. Usale bolaku. Ubalu bolaku Puang, ulele kampong, ujokka sompe, napakkua siriku Puang, tapi makkukke Puang eloka mattuntu. Nah, makanya iritai anunna, apa betul atau tidak? Loki mabbelle. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim. Itu tu iya timuhe. Tutu. Niga pale manenna? Jaritta, ajeta, semua yang menjadi saksi kepada kita, manenna maneng. Degaga. Apalagi ke videota. Ke videota maneng tu, lega. Iya memang apa lehe. Terus apa yang harus kita lakukan? Loki maja tawe, maka addampengka bali. De na gaga semelo addampeng kurang. De gaga. Tapi apa yang mereka minta? Appalatta nellau, yakka majareng. Oh, yabbere sempajatta. Sempajang pettu-pettu tona. Sempajang de tona genna, tegani sempajang subuh e. Dah, tette 10 fa. Iya. Yabbere apa? Yabbere. Yakka majareng, Pak, sangkutatta e. Losi jokka, ya. Yakka si ajeta, engka si gore, ya Allah, lottokka iya. Engka de mega tosi ko. La akala mala haza. Mabbali dare ka, Puang. Mabbali pagempa ka, Puang. Iya tanengi ladangnge, iya tanengi lambace, iya taneng utte, iya taneng lame, alena balui. Kata tu apa kuro, nega taneng-taneng ku darena, tapi iya ku ita ku pasai, pole tega je, tappa mega nonne nona balu-baluna. Ya Allah, wissa Puang, wissa Puang, utanre ladda ya rotikku, Pak, kesennanaku, mereka anti, anti, anti. Pak, mana ketadde mana jadi usuro moki, Pak, kada oke semua ku rotinna ro. Noki ni mana ni corona na, isenna ko kapa sapu awi, teka toma ko sennanaku seng rotikku. Tapi usabbarakengngi, Puang. Pak, wissengngi makkeda alena to mawatang mappangewang. Ceddi adatta, 1051 adanna. Neulle mewa, Puang, sabbarakengngi, Puang. Tapi makkukkewe, eloka mattuntu, Puang. Irita sianutta videota iye tonga. Tilasa ilamena tah. Iya. De to biasa ko malase lak. Ya mi kawa malase lak. Malase urane mi kawa. Mana ke lo lamede roti ya le se kami tetto deni gisena. Oti kami tetto fonna deni gaga sena te. Karo. De gaga, ita manenni kelakuatta buah. Manrasa memang ko tumbo tolino. Ah, de gaga. Cappureni yabbere sempajatta, yabbere si puasata. Salatin wa siyamin, puasata si yabbere yakka majareng. Nah, ada pale. Lo siki jokka, kasi wadara bahasa, ya Allah, pura ka kasi napeddiri gara-gara caleg. Beda naseng utodo, Puang. Le deto lene, menre utodo e, napeddiri ka. Rugi ki. Peddiri tauwe, paccolo darana tauwe, gara-gara anu de. Ya, ku de naddampengiki ki tomatoakki, natuntuki matti. Pura ka Puang napeddiri, pura ka nacalla. Irita anunna, pura tongetto. Negaga, yabberassi sekketa. Ala ria. Kamanenni wa kaza bahasa, toto pura fitnah, kamawega. Pada akhirnya semua yang dibawa tadi, ya rigondengi, ya gaya, ya ro. Cappu. Cappu. Natang engkampa to mattuntu, ye, lo toka Puang iya. Makkeda ga tosi ko naseng, nafitnah ka Puang. Ya. Naseng ero waja judi upake lo bottingi waju inreng. Paka to tu tau ti, terutama iyaro ibu-ibu, tapi de gaga sampo bia. Ya ku koni bottingnge. Nampi tu tette asere lekeng itu mappabe goro majjam. Cenye diwasa. Napa makkada ka cenye diwasa. Iya. Napi tette sere akaniro buah. Iya mana bulu matana tattong-kattong aja. Iya ninna. Wasa kessi-kessinna anninna. Nakallu nappa napalecce koe. Nagari si. Kemana ni mappapi koro? Wah, iya si ke tamu laba, iya si sibici. Pak itu makkunrai biasa tu de nanenna tapi ti sikode. Maka toni ro cedde sa. Tappakana mabbicara. Itu wajajunna dende iyaro. Te wajaju siro. Nasero wajajunna nase tuttu moro tina paki. Bottinna anakna naseng nganti ya to. Uruntu to biasa botting siro. Botting koro siro. Maku tutturo. Ya ku mega wajajutta arengi. Ko makketabe padakkunrai asal di masiri mita kiti tuttu tu wajajutta ke wajaju tale. Kasi ku mappakkuro. To, daripada monro ko labaritta akkoro dua lemari, wajaju gana pa. To, ibu-ibu to, mega lada wajaju. Wajaju majelis taklim na ba buah. Tali mappasang. Iku ipake mije. Ya, aber. Aku leppe mi ellinna ba. Pak, kata tu tau tili tassulle wajajunna tapi de mana leppe. Magi na de naleppe, magi tanranna. Lecce-lecce majai. Pak, ku engka to tu de naleppe. Wajajunna lecce-lecce tu, pura ko yolo bolana. Te maka te. Magi puna lecce ro majai na, nakabali bolana sepaje. Moga ke cara tanna lecce de naleppe pakoro. Jaji lecce. Tapi de to gato sampo bia mappakoro. Ega aja. Ku engka cenya sampo bia asli. Cenya. Aro. Jadi fita mane ro keke anu. Oh, de na kau diabberan. De na te gage. Makkeda kalau begitu, dosana pale ro te muala si. Coba. De na gayo diakkabajareng, dosana si di tau ya galai. Na makkedai Puang Allah Taala, "Eh, malaika e, palekoraka tama naraka iya hatakku." To mega pada isangkutanna. Iyanaro naseng Nabitta. To bangkero. To mappakkuro. Niga ero? Egana amala'na napati. Tapi bangkero cappu amala'na gara-gara magai nakkamajareng manengmi. Iyanaro makkeda denre. Aja nabawa iyaro ipatie ipake. Taroki supaya engka to yakkiri-kiri-kiringeng to monritta. Iyanatu nakkeda Nabitta, tappettuni tu amala'e. Iko anak-anakna, anak ampona ada, tapi engka tellu. Iya tellu de napaja lari e. Mateni tauwe nakia de napaja yakkiringi. Jadi ku engka mati yakkiringi, apa koro kan cappu denre tapi tikka mopa kiri. Ya, odi majaji, tikka mo ipake. Makkoro laleng. Aga iyaro makkeda Nabitta, sedekah jariyah. Aisa sedekah jariyah. Sedekah yang tidak pernah terputus amalannya selama barang itu ada. Umpamanya, engka lemo. Makkeda, tabe silessurekku mana moreku nureku di, ke lemoku di, iya tuttanengi, tanaku nonroi. Mappamula iya essoe, uhallalakeng nigi-nigi lo malai. Loko mage pokona diko, loko mala donna, loko mala buana, pokona uhalalakengi, wassidekkangi ye. Sedekah jariah namanya. Jadi selama ye lemo engka, ku detto na mate. To? Asal kasi mala buana engka pake daunna aga agi nala koro, luttu amala'na ku idi. Tapi de naweddikki manu makkeda, makkampara si kena tak kere. Jangan, de, de. Nigi, nigi. Tenye bato sampo bia, nigi, nigi. Silakan ambil. Contoh, engka sumbangetta ku masijita, engka masijita. Kesumbangetta ku masijita. Siagi-agi, siagi-agi. Sas. Dikasih gaga iya. Iyaro wedding wassedekka, loka sedding malli semmena, iyaro diku. Engka mawe ro tapi engka pelo welli lengnge, tapi iyaro bawang diwelli asemme ya sikilo mi kasi. Sikanto-kanto biccu. Nah, iya tona sikilo e. Sikilo. Ku sikilo siaga. Tapi matasu ilalenna atitta nasaba cenning ati. Ikhlas. Jokkani koro, Pak Guru Semmeng umpamana engkai koro tukangnge, "Pak Tukang, magai nase tagarungeng ka kasi semmekku he sikilo he. Pattamaka aku tu mupattama tonna masiji." Nagaru. Napattama ku masiji, natempel tehele e ku yase'na. Ro? Setiap orang yang masuk ke masjid, mebbu deceng koro. Massempajang togi, maga togi, pengajian togi, engka to tawata amala appalang. Kato. Jadi lari tuttu sedekah jariah namanya. Selama masjid itu ada, tiluttu appalanna ku idi. Selama masih ada ero barang itu sedekah jariah. To? Jadi maka Nabitta, iyaro de natappettu amalana. Jadi Bapak Ibu sekalian, tomatoakki, ebbuki assidekkang, iyaro ibu-ibu e engka biasa ciccinna pappada parabola. Iruppo, penno ku jarinna. Pada ceddi cicci, penno. Biasa na makkeda, "Iya tauwe de ku manre." Maga le mappakkero. Ye ku engka ku di bolata dua, apa kuro? Pattama siji ceddi. Padangi panitia. Makkeda, "Utitip, titip ni bawang." Jamu mabberangi olo to, titip. Ku lo siki pake jokka siki. Lo ki pakenna dua to. Utitip mi bawang. Kada, "Pak Ustaz, bendahara, ke utitip di." Tapi niga na matu missengi tappa. Nalani taro-tarona Puang Allah Taala tappa mate ka. Iyatu utitip e mattaroni passidekkaku iyatu. To? Iyaro ceddi ro ya ititip e dan menjadi dan disedekahkan, iyanaro appunna-punnatta dena ga wedding mala sangadinna idi. Iyatu seddi de ku bola, depa narisseng. Idi maga malai nakiriki apalana atau iga, depa ga misseng. Dia misseng. Ya. Nah, itu. Jadi dia diki masih ke ladde. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Tapi kui tetap-tetap namana tu sampo bia dega masekke. Enggak. Degaga di? De magaga di? Iya. Pak, itu, Pak, ya, sengaja sedekah itu betul-betul itu luar biasa itu, Pak. Kenapa? Ya, kalau kita bicara sedekah, tomatoakki, kan ini masalah akhirat. Nah, biasanna itu rupa tauwe, yekku masalah akhirat cappa'na tu, biasa makuttu-kuttu pessunya. Tapi ku lino, oh, mengalir. Kebia ko asanna ni riolo koro, beberapa hari yang lalu saya dengar, engka tokko tiang hari mappadomi tikui. Tiang mappadomi. Ku daerah kampung ka apa koro tiga. Diale di? Siaga kira-kira dundero? Lebih dari 10 juta yang mana dia? Televisi, aga segala macam. Tidak tanggung-tanggung 10 juta, Pak. Dia ada pikiri ke kira? Hah? Lo mappabotting ro, maga-maga, wah, apa domi pokoknya, wih, gana to, 10 juta, Pak. Sisenna nulli Pu Imam mabbarasanji. Pu Imam, tapi canja tidik. Nanti gimana? Janji mata ko. Kurang. Bayangkan, Pak, ele ni, wah, 10 juta nasoro, dega ita sara-sara. Tabe ndi, tapake mabbarakka. Mabbarakka tongeng tu. Hai. Apalagi ku ipake memang ni makkawaja elektong. Pah. Papura ka kuro runtu di mare ro. Di mare. Kuro di. Pura to ka batasi ya. Tapi mabbicara-bicara ka, anu, gangkana tette 10 liwa pa usalai. Lalo ka koro tengnga benni koro. Macet. Ah, we koro yolo. Pas deka-deka, wangkalingani musik, tung, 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 oh, ele, to koro yolo. Sampai di situ, de tu pada sarat tonga. Giling apa? Wah. Kani koro artis naro nangka mani ko sularana. Lebih 10 kapang, de tu sasiangara ka 10 kapang. Masa-masa mamane ro jadi apa? Enggak lo tau ri sini ri. Ai magatti ka apa koe? Oh, magatti ka wasa magatti. Magatti pa apa koe? Iya. Tapi ya magatti ka kena astagfirullah. Ah, apa makkuro soba ki magatti. Ya, magatti. Asa makkeda bitta kubur ko mebbu dosa. Paccinro le dosa e nasaba deceng. Iya. Engka sewettu makkutana ka aku sahabat e di Bone ka, ruttu ka mbo kuro acara kuro anu, kira-kira siaga mewa we. Naja te mappakkuro tergantung. Ya ku nasa, ya tu nasa tu makate e tu. Ka tu nasa makate sengnge kucang-kucang, aru. Makate tonga tu. Ka tu nasa mega artisna tu, ka iyana tu kapa tu. Wah. Nasebangsana itu, Ustaz. Ai, de nakurang 10 juta itu. Tuh. Pak, iya betul bawa nasa artisna itu, talabi 10 itu na, tak 250 tu seddi biasa nana aku. Seddi artisna tu tak 200, 250. Monripi na kena 300. Sega memang di. Tegani ro tim Makassar longe. Tegani, oh, kono mega to. Nah, jadi minimal nasa 10 juta itu, kalau, wah, kencang apa tuh? Kak siaga tu ja 100 ko 10 juta sih. 100. Di 100 gaja 100 ko 20 juta. Wah, sisanna tangga benni ni. Bayangkan, Pak. Te 12, te seddi kan punggawana. Puang Haji. Iya magi nak nase. Loni bergeser nana. Selesai acara. Alhamdulillah. Kata alhamdulillah. Padahal pura maneng napatiraki poppa e. Dosa maneng rite termasuk ni Pak Ustaz dendero. Alhamdulillah, saya Puang Haji selesai acara. Maka dia alhamdulillah nak. Nakoti kantong nabayangkan pello na apa. 10 juta, 100, ja 100. Nasorong, tabe ndi, tapake mabbarakka. Aga pabbarakka ni? Dega sara-sarani rita yaro, dega sara-sarani. Mabberangi ro. Kenapa? Cappa'na lino. Sisenna nolli Petta Ima, ceni, Pak. Tanya. Ima kohe. Taimang, kereyekna. Kamu ki nasabah. Loka mundake, duppaki mabbarasanji ki bola, nasa acara aga tu nasa lo botti nasa pota. Tegi bola nasa cappa kampong. So, ya, ya, ya. Aganna burana ya anu koro semmauna nasa sideppena ya tu. Ya tu ke semmauna ko. Oh, cappa. Oh. Tappa na tuju to. Canya semmauna koro. Semmauna pole ke luar negeri. Iya. Lah sagana na seddena, seddena. Oh, iya, iya, bah. Makkedani benena. Makkedana siaga anggota. Ya perlu naka 10 pettai magennani tu kau ya. Loni jokkani le 10 massempajang pa loroi. Nakkeda benena, "Teki lalo pa selo mabbarasanji pulsa." Telepon bawa de na Nurdin. Dega Nurdin koe? De to. Ko engka canya di Nurdin iri, Nurdin pangoje. Ah, kede Nurdin. Oh, Nurdin, nasa, iye, te mana sa? Dega na macinna mantara ka jokka ku cappa kampong. Nasa cara, nasa loki mabbarasanji, nasa, bah, bah, bah. Tema, cocok, cocok itu. Manre tona mati ya. Makasih to la Nurdin, magello tu kali-kalinna. Makkeda, bah, Tapi matu pitu nak, nasa pura pi mabbarasanji te nappa wellingko bensing 2 litere. 2 litere. Kalau cocok apa nak cocok? Wah, si upoji ladde itu. Wah, kan iro gande, gande ni ria kemana anggota aja. Barasanji lettu bola barasanji ni. Wah, mabbarasanji Allah, Allah, de gaga. Na pella, liu pella ni, enre nesso, na tega jalo kipase maneng e. Kenapa, kemana pake lettong isonni? Dega pende, dega jampai mabbarasanji. Padahal iyaro elektong e, kani beppana, kani kopinna, kani tenna, kani kipasna, puang lengkap. Sisenna mabbarasanji te. Punna boleh bawa ko roti mau kipas ciddi. Ya biccu. Awi, kipas sekke apa tu? Alalena bate, Pak. Kemana tai apa koro? Iya, mana Pak barasanji? Sallallahu ala Muhammad. Kani buka kan anunna kancing bajunna sallallahu ala. Naji nama anu pella te. Mana kadega tonga penghargaan itu. Tapi bukan itu menjadi masalah. Tanna iyaro mantaji masalah ladde. Iyaro mantaji masalah. Tisi bicikna punna bale Haji Hasna. Deta Haji Hasna. Wah. Canggih Haji Hasna ini, canggih. Iyaro ti papeddiri nyawana kasi atinna pabbarasanji ro. Engkana nolli anakna, kena nak, maloppo apa je sadana sanana. Aga mak, nasa jokka ko massapiru jasra tue. Ih. Dua lice ujassera tuna, nasa, tona seler, nasa ujassiaga, nasa 20 cebbu, si 10 cebbu. Berarti 20 cebbu tawani mangi, 10 cebbu tawana anggota. Batemo tu. Kakasi timelo doaki makkeda, "Boy ma, ya Allah, tapabbarakkai kasi acarana teku bola." Makkeda maneng anggota, "Amin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Barakallah." Makkeda mata, "Amin, amin." Sennie napatirekki dosa. Yabberang topi dita 10 juta, dega sara-sarata, nampi dua lice sara-sarata, dua lice jaccellata, manengka saraki. Yassafireng, magasi massafireng. Naipoji mato kucella. Hi. Nassafireng. Pura maneng nappellokengngi matetto mara, tola alba. Kada itu majjulung-julung, nasoro, nasoro. Tono fu ima kantona maneng kacikka. Nasorong, nasorong, bonyo ampello e. Nampa naruntu. Kape tappa cellengi cedde kuro nomorona. Celleng fu ima makkeda sallallahu ala. Penasaran makkeda uja 20, jas 50 iya. Sallallahu ala, na anu na cukke-cukke, Allah. Sisenna cumpa nomorona we 20. Naturunga pusa po ima. Aga paturunga pusa, iyaro ti napikkiri. Lesuka matu lo welli Lanudding. Bensi 2 litere. Nah, 2 litere berarti 13 sebbu. Berarti 26 sebbu. Mattombong enneng sebbu. Iyaro ti papikkiri lari na semanrasa ka iya, iya, Pak. Mattamba ka tahe. Ya, batena tahe tolino, panrasa, panrasa. Padahal de nawedding pa mappakkuro. Magai, iyatu imang itu, iyatu pagawe sarata, bilalata. Seandainya dega tibbakko masiji pimpin berjamaah, de napaja tu pacalanu pangalata kampota tu. Engkana mitu tilangga-langga, Pak, tingka bakku masiji. Iyatu pallangga-langgane tu. Jamane bola. Iya. Lesuni fu imang, purani kaya permisi napale. Permisi, anu, di tolesuna, nak. Bettuanna ada kupi metu bola de udampeng aku. Kan dikasih no ande nenge anu. Tende si sandalan suali. Terus Nurdin, tende nak. Iya. Iya. Terus Nurdin, mage te mana Dega sana laku nasuali. Sappa kana, sappa, sappa, dega nasau itu. Nasa degaga Pu Imang, degaga. Nasa jana palena, iya natu suli di morenga. Tome-tome den magatti. Kani messu motoro na koro. Iya, kani messu motoro na koro, kani Puang Haji Hasan. Puang Haji Hasan naro lari. Eh, Pu Imang, Pu Imang. Magi na nasa utti. Kasi utti lotona na lariang. Iya. Iya, kan waktu tinna malotong-lotong ni bonyo-bonyo kasi siseppe dibagi dua. Nasa, kato nasa kado, weh, kado, kedo. Nasa barakana Pu Imang, nasa, tanyana barakana ya tu. Degaga. Nupakkasulle matu. Ye, lesa. Tiba-tiba bateta. Zaman mereka. Kenapa seperti itu, tomatoakki? Cappa'na ahera. Nah, itu tolino kenapa? Koro ku cappa ahera, ku masalah ini, liwer rekkana. Tapi ko lino, magatti. Magampang ladde masuk ku lino, cappa'na. Tuh. Nasa, ceka-ceka dulu. Nah. Sapa magatti tu makkeda 50 sebbu ya. 100 sebbu. Magatti. Tapi coba kena makkeda, anu kena to bali semme, loi jama-jama na masiji. Tappa, sikemeng tu ti manunna tappa tadde. Tappa tegi cillo. Kenapa? Itu tadi. Padahal pada lo manaki lo korao. Lo manaki mangolo Puang Allah Ta'ala membawa amalan kita. Loki jokka wanua akhiratna, tapi bekal akhirat kita liwa iro sekketta. Coba. Ku jokkaki mole ja 100 sebbu maneng kasirita, de lo passui. Ku tengngana anggota makkeda, 100 sebbu ripati mole. Siriki, tapi sisenna ipatama masiji e, coba. Loppo poi saddia dui. Puna tappana lo massidekka massumba, tappana tappa nagatto ja 100 apa ko tappana turun puse. Tappana patama kan. Tappana pace-pace. Ai, naruntuni bonyo-bonyo koro, lekko-lekko. Dua cebbu. Ini. Tapi taroni dua sebbu, yekko malewa-lewa tosi. Toh? Karena tu makkeda anre gurutta, yekko engka di seratumu, di cellamu, liwe seddi rejji assidekkang. Kadi gurutta assilirengngi. Silirengngi. Paggennai 10 sebbu, 20 sebbu, 5 sebbu, 2 sebbu. Setiap kita ke masjid, ambil satu. Ya, yakku marejjing mopi seddi iyaro ku 100 sebbu. Tapi kita tosi sering-sering, terutama ku waktu subuh. Ladde mabbarakka ku tu zaman mereka. Jadi itu sedekah. Jadi, jalalo nangka mate, degaga sedekah jariana. Apapun itu. Pak, itu sedekah jariah, mate ni, nekke de napaja lari appalanna. Satu. Yang kedua, waladun salihah. Ya daulah. Anak-anak soleh, ya engke mello doangi tomatoanna. Ustaz, manrasa natu kasi ade anakku, mananga. Waladun salihah ini nasanre gurutta bukanlah anak kandung. Biar bukan anak kandung, bukanlah anak biologis. Tapi waladun salihah ini siapapun bisa. Makana ku dega anakta, pamane ketu biasa mappakkoro, sugi, mega orang parang, tapi dega anakna. Alaki, ala noreta, ala bali bolata, ala sappota, tapassikolai, tapakkapalai, idi biayai. Maka itulah nanti yang akan mendoakan kita, itu juga termasuk waladun salih. Jangan sebaliknya. Idi tona dega anakta, mega orang paratta, na liwer rekketa. Mateki, marennu mano reta, nasana ala deceng. Mateni tau sekke. Te? De, naka betta mana, mana, de menggeraki. Kenapa? Masekkeki biasa. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini, waladun salihah ya daul. Orang, anak-anak yang mendoakan orang tuanya. Itu. Itu anak-anakta, kan anakta mana to, tapangajiwi, tapagguru agama. Jangan biarkan anak-anak kita itu tidak sekolah. Jangan membiarkan anak-anak kita itu tidak mengaji. Ya, paggurui. Alengi guru, ku dega dena sempaki, dega wettutta idi, alengi guru. Tapatiku TPA, TPQ, alengi sara aleta, namangaji anakta. Tapi tentu biasanya begitu, kayak asa makkeda isal. Asa isal? Sengaleta. Maka tu tau lo macca anakna, lo pangaji anak, tapi tuli nasappai ero anugerah. Anu gratis. Ya, tuttura kena. Ada ke anugerah? Anu gratis. Ya, anu gratis. Nasale kamponna, Sumpa Bea. Najokka koro. Ya, najokka ku messu koro Lapeccang. Kebetulan koro Lapeccang ke koro, masiji koro, gratis koro. Bayangkan, Pak, rela pi esso-esso nantara anak-anak ria. Pak, magai ri kamponna ri masiji, Pak, kamajani maccebbu. Nassalassi ero, la sekke, la rekke. Dero nissengi makkeda onro matinro-tinro no, maka mangaji anakmu koro, dero naperhatikan makkeda siaga wakka majara nanu bensin motoro ero ya. Ero nassalang. Kenapa? Itulah manusia zaman dulu. Ya. Karena ini adalah masalah akhirat. Tapi ku lino, bah. Napakkursus matematika anakna, pakkursus bahasa Inggris anakna. Degaga manungga. Padahal pembayarannya tal 500.000. Satu level 500.000. Dia nak kena manungga, sisenna ku TPA. Dega manungga 50, padahal 5.000. Taro. Ini perlu perhatian Bapak Ibu sekalian. Ini kesadaran kita sebenarnya. Ini satu. Apalagi waladus salih? Ada apalagi au ilmi yantafa'u bih. Paddissengeng iya engkai appagguruang, seorang guru. Kepaddissengetta appagguruangi. Sa manrasa natu kasi iya cenya ka guru, namu cenya guru. Apapun guru karate ki, guru sila, paggurui. Iya. Petani, magani petani ka ustaz, iyaro engka papagatawatta maggalung makessi, appagguru attoi, kede nakku loko makessi anu muna. Pakko cara maggalung e. Itu juga termasuk au ilmi yantafa'u bih. Ya ku napake maggalung iyaro pangetahuatta, paddissengetta pura yappaggurang, de napaja luttu appalanna ku idi, apalagi ku nappagurang si ku tolengnge, de tu luttu to ku idi appalanna. Kayak itu ya ada ulah, ya ada ulah. Karena jangan pelit ilmu. Ya. Pada de to ya Bu Anti kue. Bu Anti, Wati. Ya tu Pak Beppa biasa itu. Biasanya tu Bu Hasna, biasa macet tu Mak Beppa. Anti macet tu Mak Beppa. Apa Wati, mawata mi mangera. Dia situ gacara. Tiba wata bawa. Napura manu alena soroni. Nah, itu. Appagguruangi paddissengetta, jamaah muliakan Allah. Ini supaya kenapa? Ketika nanti kita meninggal, dena ta-stop iyaro appalatta, tapi dena paja lari esso wenni. Magai engka tellu ipunnai, engka to sedekah jariata, engka to pura appaggurang paddissengetta, engka to ananatta, nureta, pura biasa ibalancai pattuju ri lalenna napuri Puang Allah Ta'ala. Tuh. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Yang selanjutnya, yang terakhir, Pak, mettani seddi. Nah, sekarang, apa persiapan terbaik kita sebenarnya? Makanya Nabitta, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah, kata Rasulullah itu, as-shalah, sempajatta. Tapi tentu idi ku tassampo-sompo biae, dega masalah. Ya, paka sikampokku koro sideppe bolae tokkoe. Namanya Haji Tahir. Keluarga di? Oh, denda. Wai gerang, denda, denda, pale. Rajin ke masjid. To sampo biar. Jadi, ko to sampo beli, ya, ini nggak masalah. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Jadi, salat yang kita pelihara, ya matu yolo te pakessingi. Ya, Apapun kesibukan kita, ya sempatkan diri kita untuk sholat. Ustaz, magani pale kasiana depa nasukku sempajakku, ya, pegoni sesuai kemampuatta. Ustaz, magani pale kasia sempajakku, empat kali saja sehari semalam. Tegi ciddi. Subuh, Ustaz. Tette 10 po ele nappa kapa sedding. Tangasso. Ih, manengka nasaniga, Ustaz. De mettau talinga ya ko matinro ka, apa aku cara. Tette pafe nappa ka matinro. Ai, labe memekko. Ya ku de to nangka to pasedding, nappa ba wedding matu makkeda ga bale. Kapan pu kita bangun, tapasalaki jenne. Tamaki ke barata di, nappa pedde lampui. Mapetta-petta matu. Padahal, wuh, bapak jalan dan itu, tapi ya, nah, mapetta-petta mani, tah. Ayo. Ustaz, magani pale sempajakku iya, taccicami siminggu. Cih, sempajang aga nase? Jumawa, Jumawa bawang. Tapi ku Jumana saya, Ustaz, de ku kampongnge, de ga beta ka. Pa itu ya naseng ku Juma, Ustaz, de metto ga ujama, de nauno galungnge, de waddar, de ujokka magai, magai, khusus hari Juma, Ustaz. De ga bate ka ke, Pak. Oh, kue, de coe le ka jokka masiji. Iya, biasa kuro tippa to masiji ku Jumai. Aro. Tapi Juma ba, Ustaz. Oh, ya Juma ba, ya Juma. Parakeni tu Juma. Parakeni tu. Alhamdulillah. Ustaz, ya magatosi, nasa magatosi boy ko nasa ya, kedua sitaung. Misalnya sempajang aga, Idul Fitri, Idul Adha. Nah, itu ba, Ustaz, ya, ini kan beta ka aku ya tosi tu, Pak, uliwati nuluku. Itu sujadaku nasu, Ustaz, nampi tette 1 tengnga benni, kani ku masiji. Ku subuh matu, dega taunna. Sujadana baka ku. Dega afunna, na tege, Pak, memang loba masa pajang Idul Fitri. Ya, tapi taro ni. Makkeda gurutta, yang penting istiqomah lakukan itu. Iyanatu yolo pakessingi. Sempajang Juma tu, iyanatu timu anu ane. Engka matu-matu nase wettu. Wettu mutu massempajang hadere, nello doangngi iyaro kasi gurutta ro. Ya Allah, tamasei maneng kasi telalna masiji. Na engka macenning, pegoi pakkasiwa ri sesemu Puang. Engka toki koro, amin. Amin. Tarima pello doangnge, pada akhirnya natembai Puang Allah Ta'ala atitta, namacenning atitta pegau pakkasiwa ri sesena Puang Allah Ta'ala. Itu biasa kato kerbah. Itu pesadari anak. Kemungkinan pura ditembak ri Puang Allah Ta'ala. Pak, wettunna melo datang, tik, mata kada amin. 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 Makanya itu, makanya gurutta Hariza, pendiri Pondok Pesantren An-Nahda Makassar, kan, ya kuwe naseng makkamingi nakka jarinna imangnge, iko makmungnge akkato jarimmu. Setidaknya makkeda ko amin. Amin. Magai. Nasaba iyatu yasengnge perlo doang, de dirissa pole tega iyatu matu itarima perlo doangnge. Ndak ada yang tahu. Mungkin imam yang pimpin, gurutta yang pimpin doa, bukan lewat situ dijaba doa kita, tapi engka koro suduna masiji, detto nama nasongko, maka aga mana. Mungkin dia nasongko, mungkin mabbaju kospi, tapi dari situ diterima doa kita semua. Jadi naseng gurutta akkami jarimu makkeda amin. Pakkato tu tau mesabanna metau irita melo doang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Wuh, tapakkani kuratu. Genne-genne. Sabanna rita de gaga parellunna ku Puang Allah Ta'ala. Sabanna rita to dega dosana. Iya. Puasa onrong mokko 2 menit, 3 menit. Tafakkur kepada Allah, elo addampeng ku Puang Allah Ta'ala, kekini de to leppe pole dosae. Eloki ke Puang Allah Ta'ala, berdoalah kepada Allah. Mintalah, berdoalah secara berjamaah. Kenapa? Tidak ada doa yang dijamin oleh Allah kecuali doanya orang yang berjamaah berdoa. Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kalian, pasti kuterima. Niga iyaro to mabbere jamaah megai? Amin, megai, amin, amin. To, pasti natarima Puang Allah Ta'ala, kata Allah. Yang terakhir, tomatoakki. Mateni ro almarhumah, kita yang masih hidup, aga tugasta? Nah, ini tugas kita. Satu, tadi yang saya bahas, sedekah, asidekkangi almarhum, almarhumah. Aga kessinna, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas sholihin." Degaga tu lo nalesungeng to matede akkilino, maga pa lomi massidekka. Kenapa? Ipitangngi appalanna sidekka ri wanua akhirat Puang Allah Taala, ega pa. Satu. Yang kedua, doa. Ello doangengngi to mateta. De naweddikki makkeda, alena to mani suru Puang Allah Taala, de. Nabitta lagi manessa-nessa tau lise suruga, 10 sahabat dijamin masuk surga, masih kita doakan. Ya Allah, tabasei kasi Nabitta Muhammad, Nabikku Muhammad Rasulullah bersama dengan sahabat-sahabatnya, padahal tau lise suruga. Ini menandakan bahwa bagaimanapun baiknya orang, harus kita tetap doakan. Apalagi memang kalau tidak baik-baik sama sekali, mesti kita doakan. Pello doangi. Al-Fatihah. Lettu gah? Lettu. Lettu. Ku kamo pati makkeda de lettu. Pada bawani makkeda, mate bawanno pale ukiringako ciceng. Ye ku de lettu, de somoko mappau. Maneng kata tu mapparewa. Jadi memang mapparewa tu makkoro. Silanda bawaki mappaccappu miccu itu. Pa namo agi padangnge de gaga teppe-teppe na kana memang de metto nasappa yasengnge tongeng. Lomba mapparewa. Pa namo agi padangngi makko mato tu. Namo yalengnge dialeng apa-apa naseng. De teppe na. Deh. Pa aku tu dega makana tu mappaku tu dega kerra makenna. Pak, tidak ada anunya, tidak ada istilahna segurutta makkeda dega amalang-amalanna. Iya, dega amalanna. Jadi dega kerra makenna de mappagurutta mega amalanna, ya kerra makenna. Gurutta Junaid. Kurang bicara-bicara gurutta Hamzah Junaid almarhum, saya gurutta biasa, wettunna naseng ku, engka naseng ku, jamaah pole, naseng siruntu ka gurutta ku Mekkah. Bicara-bicara ka naseng, kiri. Ini kena jokka, talekka tu mappaguru. Nah, inilah kenapa guru-guru kita, gurutta Junaid punya karamah. Kenapa? Dekat dengan Allah, napego mana iya napego, ipego, aga ero, melo doang, dan sebagainya. Dan yang terakhir, terakhir baca peruntungan iya. Ya kude akkaka. Pak mammulani wita ketellu apa kue. Yang terakhir adalah tongenna iya. Ya, yekku engka wettutta jokkaki siare kuburu'na. Wettutta. Pak, mega tu makkuke silessuretta de nalo massiara kuburu, alasanna nasaba kubola, nang kubola ada lettu to. Aga siala jokka korona katulu nama. Iya, sama-sama sampai kubola lettu, korona lettu, tapi beda kualitasnya. Kenapa? Ternyata itu tomatoakki, itu tomate napoji ku ikunjungi. Pada mato idi to ku nakunjungki silessuretta, liwe rennutta. Orang mati, orang hidup itu 11-12 itu. Hanya kita beda alam saja. Makanya itu Nabitta nalekki aguru, setiap malam Jumat Nabitta tu tilu massiara kuburu di Baki. Ku purani massempajang tengnga benni, bergeserni ku Baki, tette 2 kira-kira ro. Jadi ku loki bakka cueku Nabitta, jokkani ku ni Jumai, tette 2. Massiara kuburu, cilaleta. Kira-kira kada ya loka makka cueku Nabitta massiara, jokkani ku tette 2, tapi cilaleta, Nabitta laleta. Kenapa? Ternyata itu roh orang mati itu setiap malam Jumat tengah malam kembali di mana dia dikuburkan. Loki siruntu lato'ta, neneta, jokkani koro wettue. Bah, siruntuki tu. Iya, jokkaki siare. Ustaz, nitaki ga, mati nitaki. Pak kata tu saya nitaki kasi aja deh. Bukankah itu roh tidak mati, dia mati roh tu. Bahasana almarhum kan nita manaki je. Oh, kami mo ya, kami Bu Hasna. Kami anu, kami pangaji we, kadi pettai ma kami kasi we. Nitaki itu, kenapa roh itu tidak mati? Makanya ketika kita berdoa, ila ruh, bukan ila jasadi. Tenni jasana, Pak, jasae hancur. Tapi ruh itu tidak mati, ila ruh. Khususan ila ruh, umpamanya. Kenapa? Iye matatta jendelami, tapi iyaro makkita itu ila ruh. Iye doccilitta jendelami, tapi yang mendengarkan itu adalah ruh. Iye temutta jendelami, tapi iyaro makkisaddae itu ila ruh. Nah, inaro messu. Makanya mata, telinga, dena berfungsi, Pak. Messuni ro makkitae, messuni marengkale, messuni makkisaddae. Tula mati. Tapi nanti di akhirat kelak, menurut riwayat-riwayat, maka dipasseddi matu untuk mempertanggungjawabkan bersama segala aktivitasnya di dunia. Pak, sibawa toha mebbu. Nah, itu.